제가 프로방 문 다니 짠다로 퉁퉁모이 가이니까 지니고 사엄마 안 나는 것도 껐어들이야 탕 나마나 탕 나마야 마 사이트가 안 부산안 껐어리 안 껐어 가야 마이 성을 무성을 띠커고 자려 미아버 마이 뚝 자려 뒤는 마이 뚝을 자려 먹을 거니 거니 비용 마이 양성로 Rupen no taido. Noro jedo help hoy noro no taido. Tapo anu noro mane phekya noro an bagi noro man no tai. Hingga tei kaisa kok angoro kisa sanani musungkha ani sai janta norok sajakhaiba ye sadi sajayakhaiba no phano sadi sing tabuk sanjanano je sobalai tongmani hingga borok treatment to khaimalia belaikhe serious ni bagai borok kemo ribui malia nogo phailajak hingga je bongni rang bara tongmani hingga borok to sogyang kai abono borok no odek phano riwai bini treatment khlaida manno abo hai ang wan sokmani ta sini saison se norok tomung no sajakhai bata amo khai khlaiman khai mane bini bagai belai ka ham ojorawo belai khai bini samongo nangai thangnai ta 2-3 lakh phana mangkha khai bini belai khai samongo soknai ne aboni bagai norok no samase lokorok norok sajakhai ba manai re o bidino nogoi ang bele no kha dukho nangkha tangai henga ke buma as kap kha kap mani pore buma no bota kap dini saja jawo khairoma singsa ja sinte prasa no khungni bororok besagrang pusarok kore faidi sing palbak sake jotono je manchak chuba layena manai re datina hami bajathong tei takuk pohor saikhana re mani kogrok bo belai nang komani kok tamno hongka ke manai sanjana ni bagai sing jotono chuba lai rang kabangma angkha arang no kisasek chuba mung mangkha ke belai no chanai manai re men khanen bagai 3 lakh se nang po sadharonto obasing jotono chuba laikhe ke kaifan mano abuni pore hangka ke sing manai sanjana ni je rang kabangma bara tongmani manai re oro phanangi mangkha ke belai no chanai takuk pohor samani kok belai no nang komani kok ani moteo hangka ke ang laigru amte he kok rong tang hangka ke manai sanjana ni rang se kabangma tongo bara angkha hangka ke ba borong treatment se khailia eba chemo serelia hangka ba te khoroksa rogi hamia bisna pok pok kalaijak manai rimi debormani bagai arang belai no nang komani angnai ani moteo hangka ke norok chajaki tongkho tolawo comment khai sadi tai ang o video ni bisingtui joto lukurong no koinai tangai hingke manai re bagai norok je mansak kisa suri jabati jani jani je matai no manai re date date no hami bacha thong aboni bagai ang joto tiprasa rong no koijao norok jani jani je mansak matai rong no suri jabadi লাইট অঙ্কিতে বো থই ফাইতা কেন যত নুকনা বাহাই to tei tam tong ba tabuk kai ke bina ma soba mongsan ka sing abono je man sak sini ko ya re mini ba soba lai dai Rupen no taido. Noro jedo help hoy noro no taido. Tapo anu noro mane phekya noro an bagi noro man no tai. Ido ro mi ano ya kari ruhunga. Tukona. tabuk khai kabla ko ya sang mi ya sing sa problem we khai malia to khai kabla ko ya sang tabung no ni no no khai jabla sok pelajak sini ko ya remi debor manero ngai sang usakang bathangka norok no khana sini post bini photo post khai mane ngai sang miya tona tongmani kisasa sini controversy tongmani bagai sang khai malia haibano sang tini sok pai kya sini koya bishal bai sang tabuk bongni ro sok pai daro ngai bongni nokhongni borok bai kok salai kya belaikhai bari jak bini mokol tei thuisi kokoi tong mane ang dokha se nang hayo sakang ang mane noglang mani bongni nogo haipro ambaso noglang mani mokol tei thuisi yoroi tong ngai tabuk ba phai nok phai kya belaikha khamo abono borok miya phonok laikha koya song bini koya song ngai tamo saka doctor ok sangabo kisa khana layana ngai sang tamo khai bono phonok man sangabo nelo kok kisa salai ngai tabo koya norok bono miya doctor phonok pai mane kisa nang saga de bomo hai doctor ok tamo saka bini situation to belai no hamia ge bono tabu operation khaidi dakti no hing chawta ge tini to chung thangmalia khana thangnan bagoi ekdom final ungsinai norok miya bojaga phonok mane borok no oi aswani natural asini natural ya he Bijoy Kumar Ojaga phonok bo baire ni Isa Agrawal bai phonoka
ke bo bini condition no goi sawai rekha o jai hinge bin team tong ta tabung je chung thangna nai mani ke borok 3-4 jon doctor mili খাইছিনে অপারেশন খাইছিনে নিউরোলজিস্ট বানাবে কে ও ডাক্তার বাইছুং একদম মেন লিকলু সাইকেন কক সাকা ম্যাডাম বিনি কে বকুরই একদম যত দিকে প্রবলেম কে ম্যাডাম বননো গই অনেক নপি নংজা গই কষ্ট কই সাকা আনি চার্জ আং নায়া তা ফানো আনি লগি যে খাইনে ডাক্তার বরক ন কিসান বাগো আং তা ফানো অনেক ট্রাই খাইনে নং যত পারে কম খাই মানো আমলে সাকা Madam opti rokun sakangi sungkisa ani friend borote masa tongo deal ko debor ma bo jagani assistant manager nge bo tong borok joto pare bin hoite bo hospital kok sanai ta nge boro tlangna ni sang kama Dibrugor amori ri nai upo dristy netrale dristy netrale ya netrale Dibrugor ni ta waro tlang di ni lang sana di chai o jaga hinge bin hospital ta baro ni horo nai phayo ta buli na ekdom urgently chai ri ekdom urgent na tini khana ni bisi mono tlangna nang tong ta mia o bini asuk mane upuya tini tebo ekdom belai ke tor thanga ke amono sanuk mang khat bono kisa phonok dinai de kisa sa ka ki no roi rela kisa sa gana 500 phono tu ma kisa gana khai no yo bini thai thai se ong khatong siwo nge botabu tam kostong za ka ke pobo to bokhabo bokhro garo thangkai hamnai dakhnai sakai hamnai sao aro thangkai surgery khainai plus operation khaiman pore bor te kaisa borok khainai amo mane je virus tongya da amo te bini to duibar ungkha heno te wais duibar operation khaiga te sa ung phayo ঠিক ন না agi khaisa o madam no sung obo sai khnari khata te sa haino hai ung phayo ke omo একবার খাইমান পরে তে কাইসা বাইরে সুকচি কোন মিকন উং tong khai te waisa ungu ke omo ungya ni bagoi no borok iko group team na manang nai ta nge tabuk operation ni sar sok bosok sa saborok madam to saka 3 lakh rok nang nai 3 lakh rok nang nai amon na habono sing khnai man kha bono Dibrugor bini obo wise bino mokol ni hoite yang brain asta romai chika ke 2-3 ta doctor nang na mono bini su mokol ni doctor ba ya o brain dong ni doctor bo ma khaini ta neurologist nang sinai ta ya o kaisa mokol ni simi ba ingli ata ko ekjon doctor miliwei te bini te bo kais ko ekta mane patient ni onekta jaga ko tong fo mane obon hoite bo sayang tong hayang rogo pin jak rogo chao body rogo gete chai mai ya cha khai bo blood o tabo kono mai rok sai me ya ka kina no ko bawo saya ate mo biti sar na bago amai puti khaye biti sar ka sama tidak tangma জুস ro খাইস ফল কিসা গ্রাইন্ডার দিবই khai ka bo khai sai mi aku ba sai me ya ka bata mane o mokol binite kaisa to nugya no mia test khai pro no ang tongo binite kaisa bo ekdom osubai ospan nuglia o je ka ham sai ni bonu gyang tong yang thanga aro baharai tong khata tini khai romo smart lang no ano doctor no khai no sai to belai la sang khata belai norom khata mokol niya bono belai kosto sang saiman kha sini ku yare mi belai ke kosto jak tong khabo ngai tini yakaba khana ne bisingon ekdom urgency bin mutlang na nang tong kha ekdom emergency ngai tabuk borok to nok khong sok jaya ni babai no lokorok ni soba mong khai na khai nangai tong soba mong nai sana khai ang lasi sibo semba ma khai sini ko ya sanjana le ro kabang controversy mani bagai thai pano titam khainai ma sanai sang ma soba lainai kaisa hamya ham pano to joto hamya ya haya da kaisa bujia bote kaisa buji bla kai abo khai nai tongole bahayang nai ba kabon angwan sok manita boi kabang ma hamya sanai tong nai no thai pano angani samong nori ya karya hanayang tesa ko ya bisal bai sang phai pai
Ingaro kuya Simon botong bo phaijak gesanga bo haike no melewai koksab lai bono bahike ro horman abono tabuk nailai tong ge kaki nang ne chrai ni bagai sini tiprasa lokorokno sobamong sanna damoso abono sarang sanamosong ta no norok bo agini ko buibai je কোনো কিছু সাজাক মারং ন ভাত খাইও চিনি রেমি ন কিসা নাইনানি খাইছি দি जोंबो बहुत कष्ट दुख न जोंबो चलि दं आबोनो नों थानि कबं ता जत सिनि लोकरं थानि बो आं अनुरोध खायो जोंबो जाया जुगियान बागनि जों नों थानि याफा मामु थालथुता तेतां खाइनाबा आहाय बुसा सिगला कमलो कामला ना हाय तनि त जायाब्ला जेराय फुरबां बुइन थानि जानदार थम थमय खाइने के तिनिबो सावमा आं नरनो त कष्ट दिलिया Anh thằng đó mày mà sai tao anh bữa sau nào costo đi anh costo cái mày xong anh mua xong anh thì không có chơi được mày abo mày tung chơi được thì nữa anh mày tung chơi được mà con này con đi phiêu mày anh tao rồi Menek muktoy thuy se khai tong jao kham Lai tong kite bo thui phaita ke nor joto nuk na bahai to tetam tong ba tabu ka ke bina ma soba mong san ka sen tabu no zeman saksini ko ya rai mine ba soba lai dai tabu se ko khai ke bong ne rang pusa suk ya ne ba ni ama ke sen ya pama phehel lai যেতে গেছে কখাই কিউআর কোড তো লিমিট পাই থাকো দো 24 ঘন্টা 50 বারবার রকমায়া কেন অ্যাকাউন্ট নাম্বার কিসা কষ্ট খাই অ্যাকাউন্ট নাম্বার আইএফএসসি কোড রিজাক্ট নাই দারানি তমকামু মো ভিডিও ন কে আরো নর খয়মানো আরো খাই তো লিমিট করে যেসে মানসাক সুবালাইদি ফ্লাইট টিকেট বো খাইনাই তাবুক কে যত হিসাব ন তো রিজাক্ট নাই কোনো আরো কন্ট্রোভার্সি নি কোনো করে বিনি বু ফাইং তো নাই বিনি চাইল্ডহুড ফ্রেন্ড তাই বুমা থানায় বড় খরক বরে ওর মানে তাই কুমনি ফ্যামিলি কে বাতি রক করে ওকে যেসে মান সুবাদি ফ্লাইট টিকেট টাক খাইনাই ওকে যেসে ট্রেন বাই থানানো হিমানি বড় বাট পেশেন্টনি কন্ডিশন নুগি নর সাইমানা belai hamya মোট ট্রেন বাই থাংমায়া আবো ডিব্রুগড়নি ডাইরেক্ট মানে অনেক কষ্ট আগরতলান হইতে ইনকে ট্রেন বাই থাংমায়া আবো নর যে ট্রেন বাই থানার সাইমানা বসে কষ্ট কে ফ্লাইট খানা 10 টানি খাইনাই তঙ্গ কাউন বান কে সুবাদি যেসে মানসাক কে দানা ke bong ne rang to kase kari khona ka kina rang busa ka khana no ne 50 রং খানা 50 rok se ko ke flight ticket se 30 hai thang kai 20000 rok se hinga yang bong ne operation ni sa srok to sang khana ka ko ya saka ke belai na ngai tong ta rang no light bori ma ai light dikhai te bo mokol yok ja tini te pari hinga te ka sakok angoro kisa sana ni musungkha ani sai jantan rok saja khaiba ye sadi saja yakeba no phana sadi sengtabok sanjana no je sobalai tong mane ngai borok treatment to khaimalia belai ke serious ni bagai borok kemo ribui malia nogo phailajak ngai je bongni rang bara tong mane ngai borok to sogyang kai abono borok no odek phano riwoi bini treatment khlai da manno abo hai ang one sok manita ngai sengro joto ama hai kai kesa kok sab lai one sok lai nai manita abo sini saison se norok tomong saja khai bata ama hai khlai man khai mane bini bagai belai ka ham ojorawa belai khai bini samongo nangai thangnai ta 2-3 lakh phano mangkha kai bini belai khai samongo sok nai nei aboni bagai norok no samase lokorok norok saja kheba tini bini mama bai ang kok saka phongo bo kingke bini mama bo gosi wa bo khaino jesini bara tong mani ama hai patient tabo klaizer ok no rina ni borok bo gosi jao chini public rok asa borok no bo pressure tari bai de kebangma kolok khayam sekta henja bai sidi borok bo bini ama babu song
rogi tui no sinta bahai ke hamna nogo rogi pok pok laijak ge bini boto kabangma tongkho ble boto tabo kathang tongkho kabangma naijak na bini khoros bo tongkho amo haita abono norokno request ke base call khai rogabo hamiaro ta hinbai sidi jotono rogi tui laijak pailaya ge kok ke abose tabo binia je bara tong mane ordek phano sini kuya remini bagai sobalai man khai bini treatment ni jaga phanangai man khai abo sam sanai nam nayota ge norokta mo hinbai nongni rai kisa sabai dita ge asek no belake ham